Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Eh, Alhamdulillah masuk kalian, kita dipertemukan di Talaki virtual ya, pembelajaran fikih Syafi'i pemula ya, dan bersama Ustaz kita Ustaz Nur Muhammad Iskandar LCMA Hafizahullah Ta'ala. Dan Alhamdulillah kita bersyukur ya karena ini adalah salah satu pertemuan perdana setelah sekian lama liburan dan berbagai macam kegiatannya, dan ini merupakan kegiatan perdana di semester ini ya, dan ini merupakan kegiatan perdana di semester ini, dan kita harapkan semakin banyak yang bisa mengambil manfaat dari kegiatan ini, dan silahkan di-share infonya, dan semoga kita semua bisa mengambil banyak manfaat dari apa yang disampaikan oleh Ustaz kita Hafizahullah Ta'ala. Para peserta talaki virtual yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, jangan lupa siapkan juga ya, saya sudah share PDF dari matan Abi Syuja di grup tersebut. Kemudian silahkan yang semuanya yang mungkin belum ini bisa di-share ulang. Kalau memang belum dapat nanti saya share ulang insya Allah taala. Oke, saya serahkan waktu dan tempat untuk mempersingkat kepada Ustaz kita Ustaz Nur Muhammad Iskandar Hafizahullah taala. Pada tafadhal masykuran wa ma'juran. Ya, jazakumullah khairan. Eh, eh, Ana ulangi muqaddimahnya. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Eh, Rekan-rekan semuanya, para asatid, teman-teman mahasiswa, baik dari mahasiswa Universitas Islam Madinah ataupun mahasiswa lainnya di Saudi, ataupun rekan-rekan saudara seiman, ikhwah kaum muslimin pada umumnya. Ya, insya Allah kita akan membahas di pertemuan kali ini, di kegiatan ini akan kita lanjutkan ya, akan kita lanjutkan pembahasan matan Abi Syuja ya. Sanwasil insyaallah ad-dirasah fi hadzal mustawa biidznillah biqiraati kitab matni Abi Syuja. فهذا أول مجلس في هذا المستوى، وتكون القراءة مستمرة متابعة لما مضى من المستويات الماضية ومتممة. نتم القراءة، بلغت القراءة إلى باب الزكاة، إلى باب الزكاة، زكاة إلى الأصناف، أصناف الزكاة الثمانية. نعم. ويكون نمط الدراسة كما سبق معنا في المدينة، في مجلسنا في تلك الشقة. سيكون نمط الدراسة على هذا المنوال، يعني بالقراءة على هذا الكتاب وبشرح والتعليق على ما تيسر لي، على ما يحتاج إلى التعليق وإلى الشرح. ثم يكون من خلال ذلك أو بعد ذلك قبل نهاية الدرس سيطرح المسائل المتعلقة بالباب إن شاء الله. الصوت واضح يا إخوان؟ الصوت واضح؟ واضح نعم. أستاذي. نعم الحمد لله. فإن شاء الله سيكون تعليم وتعلم البيان والشرح باللغة العربية أحيانا، وقد يكون الشرح باللغة الإندونيسية تسهيلا، وذلك عند الحاجة. وأما الأسئلة ستطرح بإذن الله، يعني إن أمكنكم باللغة العربية، فإن لم تستطيعوا فباللغة الإندونيسية. نعم. يلا، من يريد أن يقرأ علينا؟ واحد منكم فيما مضى. نعم. نعم، من يريد أن يقرأ تفضل، أو أستاذ عبد الله عزم أو غيرهم، يعني على كيف. من يريد أن يقرأ هل هناك إعطاء؟ يعني في تفضل. صفحة 59، صفحة 59 في PDF. نعم طيب. فصل: وتدفع الزكاة إلى الأصناف الثمانية. نعم هذا خلاص وجدتم. صفحة كم؟ 59 Ustaz.
نعم. طيب 59 طيب halaman 59. طيب نعم. تفضل. من يقرأ؟ أنا إذا طيب تفضل. آه، بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: فصل. وتدفع الزكاة إلى الأصناف الثمانية الذين ذكرهم الله تعالى في كتابه العزيز في قوله تعالى: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل وإلى من يوجد منهم، ولا يقتصر على أقل من ثلاثة من كل صنف إلا العامل، وخمسة لا يجوز طيب دفعها إليهم. يكفي. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. يعني الآن سندرس من هم الأصناف الثمانية الذين يستحقون الزكاة، زكاة من المسلمين. نعم. أولا هو الفقير. الفقير، من هو الفقير؟ الفقير هو الذي لا يجد الكفاية، يعني لا يجد النفقة الكافية، لا يجدون النفقة الكافية. نعم. لو ننزل الحوائج أو التكلفات أو النفقات على 3 درجات، على 3 مراتب: أولا ضروريات، ثم حجيات، ثم تحسينيات. يعني كما هو معروف في أساسيات الاقتصاد، في أساسية علوم الاقتصاد، أن الحوائج والنفقات يعني تنزل على 3 مراتب. آه، نعم، على 3 مراتب. أولا ضروريات. ما هي الضروريات؟ الضروريات يعني نطلق عليها بريمير. وحجيات يعني سكندر يعني. وتحسينيات وهي ترسير يعني. الفقير هو من من لم تتوفر له حجيات، هذا هو الفقير. الفقير هو من لا تتوفر له الضروريات، عفوا، ليس حجيات، ضروريات. يعني الضروريات مثل ايش؟ يعني مثل الطعام، يعني بالاقتصار على القوت، يعني حتى القوت، حتى الطعام اليومي، حتى الحاجة اليومية للطعام والشراب والسكن والبيت واللباس الذي يليق به. هذه هي أمثالها من الضروريات. الفقير هو من لا تتوفر له الضروريات. خلاص فهمتم ما معنى الفقير؟ نعم. مثلا نسمي عندنا معيار أو عبرة، الفقر. حد الفقر في إندونيسيا هو من لا يحصل من المبلغ على 1 دولار، على اثنين، عفوا، على 2 دولار، على 2 دولار أمريكي يوميا. كم 1 دولار أمريكي؟ 1 دولار أمريكي مثلا 15,000، 15,000، 15,000 روبية، يا 2 دولار و30,000، 30,000 روبية. فمن لا تتوفر له يوميا 30,000 روبية فهو فقير. فهو فقير يعني من راتبه الشهري أو من راتبه اليومي هو أقل من 30,000 روبية فهو فقير. يعني لو نضرب على 30 يعني تقريبا 900,000، يعني 900,000 أقل من مليون روبية. إذن من كان راتبه الشهري أقل يعني من 900,000 روبية لحاجته الشخصية، يعني شخص نفسه، ليس للزوجة، هو لنفسه وحده، لواحد هو نفسه وحده، يعني راتبه الشهري أقل من 900,000 فهو فقير. فهو فقير. هذا هو العبرة أو حد
الفقر العالمي، عفوا هذا العالمي، الفقر حد العالمي للفقر. أما حد الفقر المحلي في إندونيسيا فهو $1. $1 يعني أقل، أنزل، يعني أشد، يعني لأننا نحن في إندونيسيا يعني تقريبا كثير جدا، خصوصا في القرى النائية، من لا تتوفر له شهريا 900 ألف، يعني مليون، 1 مليون روبية. يعني هذا هو الفقير، حد العالمي للفقر. أما حد المحلي للفقر، يعني المحلي يعني في الإندونيسية هو $1 يوميا. إذا $1 يوميا، $1 هو 15,000، صحيح؟ 15,000 أوروبية. نعم، نضرب على 30 يوم، فالشهري هو فقط 500,000، 500,000 تقريبا، أو 450 ألف، يعني نصف مليون، نصف مليون. إذا الحد الفقر المحلي في إندونيسيا، يعني يسمى الإندونيسي، واحد إندونيسي يسمى فقيرا إذا كان راتبه الشهري نصف مليون. هذا هو حد المحلي في إندونيسيا. أما حد العالمي في العالم يعني هو 2 مليون يوميا، يعني تقريبا مليون واحد، مليون واحد في شهر، هذا هذا حاجته أو حده لشخص واحد. أما إذا كان له ابن واحد وزوجة واحدة فهذه تعتبر 3 نفر، 3 نفر، فثلاثون مليون، 3 مليون من عنده من راتبه الشهري 3 مليون لعائلته، يعني لزوجة واحدة وابن واحد، فهذا يعني في حد الفقير، يعني 3 مليون. هذا هو حد الفقير العالمي. الله المستعان. فهذا تقريبي، هذا الحد تقريبي. أما الحد العلمي أو الاصطلاح الذي المستقر عند الفقه، هو الفقير هو من لا تتوفر له الحاجة، الحوائج، الضروريات لم تتوفر له، فهذا هو فقير. أما المسكين وهو من توفرت له الضروريات لكن لم تكتمل له الحجيات. فمن لم تكتمل له الحجيات فهو مسكين، هذا هو مسكين. نعم، هذا هو المسكين. نعم. أما من اكتملت له الحوائج الحجيات، يعني النفقات الحجيات تتوفر له وحصلت له من تحسينيات كثير، فهذا ليس بفقير ولا بمسكين. نعم، فهذا يعتبر غني، يعني مسلم عادي، يعني لا يحتاج أو لا يستحق الزكاة. نعم. إذا من كان لديه سؤال، إن شاء الله بعد نصف ساعة، بعد نصف ساعة من الدرس، فيه فرصة سيتسامح بالسؤال حينئذ. نعم. نستمر. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها. نعم، العامل، العامل يعني هو من يعمل على الزكاة، يعني من يعمل على الزكاة. والعامل أقسام: فيه أمين المال، وفيه رئيس، يعني رئيس لجنة، وفيه مقسم، وفيه مقوم، وفيه أقسام كثيرة يعني للعامل. نعم. والعامل الذي، هذا هو مهم، فتوى مهم، يعني لابد أن يعرفه كل مسلم في إندونيسيا خصوصا، أنه ليس كل عامل يتسامح له بتنفيذ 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 برنامج بتنفيذ البرنامج. يعني ليس كل مؤسسة تستحق أن تكون بيت المال. هذا هو، يعني ليس كل مؤسسة تستحق أن تكون عاملا للزكاة إلا من حصل على ترخيص الترخيص من بزنس، من مؤسسة، من بيت المال الدولي الوطني. يعني المؤسسة التي لم تحصل
لم تجتز الاختبار أو لم تحصل على ترخيص من بيت المال الوطني أو هو بزنس، لا تستحق أن تجري أو أن تنفذ البرنامج لإعطاء الزكاة، صرف الزكاة، لا تستحق، لا تسامح له. إذن هذا هو أولا. إذن أي المؤسسات، هناك سؤال: ما هي المؤسسات أو ما هي اللجان أو ما هي يعني عملاء الزكاة الذي يعني يليق لنا أن نصرف، أن نعطي الزكاة لهم، أن نعطي الزكاة لها. يعني ما هي المؤسسات؟ أولا المؤسسات الوطنية، هذه هي أولا المؤسسات التي تستحق أو لها يعني تستحق أن نعطي الزكاة لهم. أولا المؤسسة الوطنية، المؤسسة الحكومية. المؤسسة الحكومية بزنس وفروعه يعني وطني أو محلي أو يعني في المحافظة أو في المدينة، هذا أولا بزنس. ثم ثانيا المؤسسات التي حصلت على الترخيص من تلك المؤسسات الحكومية، هذا ثانيا. ثم ثالثا اللجان المحكمة أو المكونة من قبل المساجد، لا عفوا، من قبل قرية، من قبل عمدة، من قبل حكومة القرية، يعني ديسا أو kelurahan. هذه اللجان المكونة من قبل حكومة القرية أو من قبل عمدة القرية. هذه هي الثلاث المؤسسات أو ثلاث جهات التي تستحق أن نعطي الزكاة لهم. أولا المؤسسة الحكومية، ثم المؤسسة الأهلية التي حصلت على الترخيص من المؤسسات الحكومية، ثم المؤسسة التي كونتها القرية، العمدة، أمداء القرية. نعم، هذه هي ثلاث جهات هي عامل. ثم في سؤال ثاني: ما هي حكم إعطاء الزكاة للجهات غير هذه الجهات الثلاث؟ ما هي حكمها؟ مثلا نعطي الزكاة مثلا، ما حكم إعطاء الزكاة للجهات غير هذه الجهات الثلاث؟ ما هي حكمها؟ نعم، حكمها جائز. نعم، حكمها جائز، لكن نعم، لكن لا يجوز، يعني لها حكم، لها من ما نسميه يعني هذه الجهات الثلاث لها حقوق ومميزات. ومن هذه المميزات أن لهذه الثلاث يعني لها حق جبات، لها حق الجبات، لها حق جلب الأموال، لها حق جلب الأموال. مثلا القائمون على هذه الجهات الثلاث لهم يعني أن يأخذوا أموال المسلمين، لهم أن يأخذوا أموال المسلمين الزكاة، سواء زكاة الفطرة أو زكاة الأموال. أما غير هذه الثلاث لهم أن يقبلوا، لكن ليس لهم أن يأخذوا يعني بالقهر. لا يعني ما لهم أن يأخذوا بالقهر. أما الجهات الثلاث يعني لهم أن يأخذوا بالقهر ويأتوا أصحاب المزكين، ويعني يأتون للمزكين ويطلبون من المزكين أموالهم. هذا لهم، يعني الجهات الثلاث لهم هذه. أما الجهات غير الثلاث، غير هذه الثلاث المذكورة، ليس لهم أن يطلبوا الزكاة، ليس لهم أن يأخذوا الزكاة، ليس لهم أن يأتوا إلى المزكين. أما أن يقبلوا فقط مجرد قبول الزكوات، فهذا جائز لهم. نعم، فهمتم يا إخوان ما الفرق بين جهات الثلاث وغير الثلاث؟ نعم. نعم، إذا ما حكم إعطاء الزكاة لغير هذه الجهات الثلاث؟ نعم، يجوز، لكن ليس لها من المميزات والحقوق ما للجهات الثلاث.
المذكورة. نعم. نعم. والعاملين عليها. نعم. والمؤلفة قلوبهم، والمؤلفة قلوبهم. نعم. هذا بشرط، هذا بشرط يعني إعطاء زكاة للمؤلفة قلوبهم. هذه يعني فقط للألفة، ليس للحاجة. إذن فيه الفرق بين إعطاء الزكاة للفقراء والمساكين وإعطاء الزكاة للمؤلفة قلوبهم. نعم. أما إعطاء الزكاة للفقراء والمساكين وفي رقاب والغاربين وفي سبيل الله، فهذه من باب المساواة، من باب المساواة والمساعدة وإغناء الحاجة، يعني وسد الحاجة وإغناء الفقر. أما إعطاء الزكاة للمؤلفة قلوبهم فهذا من باب الإحسان ومن باب تأليف القلوب، ومن باب يعني تشييد العلاقات، لأنهم حديث عهد بالكفر، فلا بد أن نستطيب قلوبهم. فهمتم يا إخوان ما الفرق بين الغرض أو بين الهدف من إعطاء الزكاة للمؤلفة قلوبهم وإعطاء الزكاة للفقراء والمساكين وأمثالهم؟ هذا الفرق. إذن المؤلفة قلوبهم لا يعطى قدر كثير. ما في صوت يا أستاذ. الرقاب لم يوجد يعني. وفي الرقاب فالرقاب الرقاب من هم الرقاب الذي يراد بهم في القرآن؟ هو المكاتبون. المكاتبون هو العبيد الذي يصرح لهم من قبل سادتهم بالعمل بالتجارة، ومن ثم بدفع مبلغ معين لتحرير أنفسهم، لعتق أنفسهم. يعني هذه هي الكتابة، المكاتب يعني العبد المكاتب. يعني من الكتابة هو عقد من رقيق على وسيد على مبلغ معين من لسيده على أن يعتقه السيد إذا أنجز ذلك المبلغ. نعم. إذا دفع جميع المبلغ فهذا هو مؤلفتي، وهذا هو القرض. الغارمين هو من له دين، من عليه دين. الغارم هو من عليه دين. الآن المؤسسات الحكومية لقبول الزكاة، لصرف الزكاة أو بزنس، يعني في إجراءات فيها عندهم إجراءات مخصوصة للغارمين. نعم موجود. يعني الغارم له أن يطلب مبلغ معين لمساعدتهم لقضاء الدين، لقضاء الديون عليهم من قبل المؤسسات الحكومية. نعم. لكن في شروط معتبرة طبعا، شروط وضوابط معتبرة يعني عندهم. أما في المصطلح الفقه، في الفقه من هو الغارم؟ الغارم في الفقه هو من عليه دين، سواء أكان دين لحاجة نفسه أو لحاجة آخرين. فالغارم عند المذهب الشافعي هو من عليه دين، سواء أكان دين هو لقضاء حاجة نفسه أو لقضاء حاجات عموم المسلمين. نعم. من يستدين لحاجة نفسه أو لسد حاجات المسلمين، فهذا هو الغارم الذي يستحق أن يأخذ الزكاة، أن يصرف الزكاة إليهم. نعم. وفي سبيل الله. نعم. أما هذا في سبيل الله، هذا هو صنف واسع مفتوح جدا. هذا هو أوسع وأفتح الأصناف الثمانية بعد الفقراء والمساكين طبعا. في سبيل الله، من هو في سبيل الله الذي يستحق أن تصرف الزكاة إليهم؟ هو كل من جاهد وسعى وحاول لإعلاء كلمة الله، فهو ابن السبيل. هذا هو القول الراجح
عند بعض المذاهب المتقدمين، عند بعض مذاهب المتقدمين، وعليه فتوى كثير من المجامع المعاصرة الفقهية، المجامع والمؤسسات الفقهية الشرعية، وكذلك وكذلك مجالس الإفتاء الوطنية في بلدان المسلمين أفتوا، يعني كثير منهم أفتوا بجواز صرف الزكاة إلى عموم الجهاد في سبيل الله. كل من حاول لإعلاء كلمات الله سواء بجهاده بسيفه، هذا هو الإطلاق الأساسي، الإطلاق الرئيسي، أو المعنى الأساسي في سبيل الله، للمجاهد في سبيل الله، هو من جاهد بالسيف، هو القتال، المقاتلون. هذا هو المعنى الأساسي. هل يتجاوز من هذا المعنى إلى غيره من المعنى؟ هذا عليه قولان، فيه قولان. القول الأول هو قول بعض المذاهب المتقدمين والمتأخرين، هو الاقتصار على المقاتلين فقط. إذن في سبيل الله يطلق هنا فقط المقاتلون المجاهدون، هذا هو. والقول الثاني يعني يتوسع من هذا الإطلاق إلى إطلاق أوسع منه، وهو كل من جاهد في سبيل الله سواء بسيفه أو بقلمه أو بلسانه، وكل من جاهد في سبيل الله لإعلاء كلمات الله فهو مجاهد في سبيل الله يستحق أن تصرف الزكاة إليهم. فمن هذا المنطلق طرحت الأسئلة كثيرة. ما حكم صرف الزكاة إلى المعاهد الإسلامية، إلى المعاهد أو إلى طلاب العلم الشرعي؟ فعلى القول الثاني حكمها جائز، وعلى القول الأول حكمها غير جائز. لكن أنا شخصيا أميل إلى القول الثاني. الذي جوز صرف الزكاة إلى طلاب العلم الشرعي مباشرة أو بواسطة، وكذلك جاز صرف الزكاة إلى المعلمين للعلوم الشرعي، هذا أيضا جائز، سواء كان مباشرة، المزكي يعطي الزكاة مباشرة أو بواسطة. وكذلك يجوز صرف الزكاة إلى الدعاة المبلغين وإلى المعلمين مدرسين في المدارس وغيرها من المعاهد، وكذلك دعاة والمبلغين في المساجد وإن لم يدرسوا في المعاهد، فهذا أيضا يجوز صرف الزكاة إليهم. وكذلك يجوز صرف الزكاة لبناء العمارات، لبناء المباني في المعاهد الشرعية، يجوز، يعني ندفع زكاة المال لتعمير المباني، لتعمير المدارس، أو لبناء المدارس، يعني البناء، العمارات، الوحدات، ليس فقط لحوائج المعلمين والطلاب، لا، للبناء، هذا أيضا جائز، يعني لحفر البئر مثلا، لحفر الآبار، أو لبناء المساجد في المعاهد والمدارس الإسلامية، هذا جائز. وفعلا أنا شخصيا أميل إلى هذا القول، لا سيما في هذا الزمان الفتن، في هذا الزمان الذي قلت فيه عنايات المسلمين بالدين، قلت عنايات المسلمين اليوم بالدين والعلوم الشرعي، اهتمامهم اليوم يعني بالأشياء غير المهمة، يعني بالشهوات والشبهات. نعم. فمثلا يعني المدرس، الله المستعان، يعني غالبهم فقراء والمساكين، المدرسون والطلاب، المدرسون العلوم الشرعي، يعني لا يجدون من المال ما يكفيهم في هذا الزمن، بخلاف الأزمان الغابرة، الأزمان الماضية
al-ustadz, al-mudarrisun, ad-du'at, muhtaramun, makfiyun, makfun, yani makfuna bi hawaijihum حوائجهم مكفية أما هذا الزمن يعني الذي صار المدرس أفقر الناس صار الأساتذة والدعاة من أفقر الناس يعني من أفقر الناس يعني دائما يعني همومهم تسأل أنفسهم ماذا أأكل غدا ماذا يأكل ابني ماذا يأكل أولادي وزوجتي غدا لأنهم يعني من خلال تدريسهم لا يجدون ما يكفيهم من النفقة الله المستعان إذن في سبيل الله هو القول الراجح وعليه فتاوى كثير من المجامع أو مجالس الإفتاء الوطنية الحكومية وكذلك الأهلية في بلدان المسلمين هو جواز صرف الزكاة لهؤلاء المذكورين نعم طيب وابن السبيل أما ابن السبيل فهو المسافر المنقطع أو المنتهي زادهم الذي ينتهي زادهم المسافرون المرتحلون الذين أو الغرباء وكذلك الغرباء نعم وكذلك الغرباء نعم ودخل هنا أيضا طلاب العلم الغرباء الذين يعني انتهى زادهم ومالهم فلهم أن يطلبوا يعني من المؤسسات المالية من بيوت أموال المسلمين لهم أن يأخذوا هنا نعم وإلى من يوجد منهم ولا يقتصر على أقل من 3 من كل صنف إلى العامل هذا هو مذهب الشافعي المذهب الشافعي يعني هنا السؤال ما هي كم عدد نشرح باللغة الإندونيسية نص باللغة العربية الآن باللغة الإندونيسية nah sekarang pembahasannya adalah berapa jumlah orang nih kalau ini apa namanya panitia zakat nih itu setelah didata orangnya. Nah, kalau dalam mazhab Syafi'i itu harus komprehensif, harus proporsional. Proporsional tuh maksudnya syamil. Syamil. 8-8-nya kalau ada harus dikasih semua. Ini mazhab Syafi'i. Nah, kalau bisa setiap sinfinnya ini nggak boleh kurang dari 3. Nah, ini mazhab Syafi'i. Nggak boleh kurang dari 3. Ya, dalam mazhab Syafi'i itu mau itu zakat mal ataupun zakat fitrah. Nah, ini paham penting nih. Wa tudfa'u zakat di awal pembahasan itu zakat fitrah dan zakat mal. Ya, jadi kalau ada pertanyaan zakat fitrah dikasih ke siapa? Dalam mazhab Syafi'i ke-8 itu juga. Ke-8 asnaf itu juga. Tapi kalau dalam mazhab yang lain enggak. Zakat fitrah itu hanya ke fakir dan miskin aja. Zakat fitrah nggak usah dikasih ke mu'allaf, nggak usah. Wafir riqab nggak usah, ghorimin nggak usah, fisabilillah nggak usah. Nah, itu kalau kalau mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i enggak, mazhab yang lain. Mazhab yang lain itu hanya fuqara wal masakin aja kalau zakat fitrah. Tapi kalau dalam mazhab Syafi'i, zakat fitrah dikasih ke-8 itu juga. Sama seperti zakat mal. Ya, seperti itu. Nah, dalam mazhab Syafi'i itu kalau 8-nya ada, maka dikasih. Dan kalau bisa diratakan dulu setiap sinfunnya itu harus 8. Setiap kategorinya harus 3. Minimal 3. Jadi misalnya di satu desa nih ada 8-8-nya ada. Nah, maka dipenuhin dulu 3-3. Masing-masing dari 8 ini 3-3. Nah, kalau ada sisanya baru dikasih ke yang lebih banyak anggotanya atau orangnya di setiap kategori itu. Misalnya ini 8 ini sinfunnya ini udah dapat masing-masing satu orang perwakilan 3. Satu kategori perwakilan 3. Nah, tapi yang fuqara wal masakin masih banyak ya. Fuqara masakin ada 10-20 orang ya. Nah, kalau masing-masing udah di perwakilan 3, maka boleh dikasih yang sinfun yang lebih banyak orang yang membutuhkannya. Nah, itu maksud dari wala yaqtasiru ala aqalla min thalathatin min kulli sinfin ilal amil. Ini pembahasannya ringkas aja ya.
Nah, ini sudah berapa menit, Ustaz? Udah Ya. setengah jam, Ustaz. Oh, baru setengah jam. Alhamdulillah. Kita lanjutkan ya. Sekarang wa khamsatun la yajuzu. Tafadhal dibaca, Ustaz. قال المؤلف رحمه الله: وخمسة لا يجوز دفعها إليهم: الغني بمال أو كسب، والعبد، وبنو هاشم، وبنو المطلب، والكافر. ومن تلزم المزكي نفقته لا يدفعها إليهم باسم الفقراء والمساكين. Ya. Nah, ada 5 orang yang nggak boleh dikasih zakat ya. Nggak boleh dikasih zakat. Pertama adalah al-ghani bimalin au kasb. Ya, al-ghani bimalin au kasb. Al-ghani bimalin itu maksudnya punya tabungan, punya aset, itu maksudnya. Dia nggak punya kerjaan. Al-ghani bimalin ya. Yani laisa lahu al-amwal. Laisa lahu rawatib syahriyah. Lakin indahu Allah musta'an, indahu ard, indahu aqarat, indahu diyar. Nah, fahada huwa al-ghani bimalin. Ya, yani al-amwal muwaffara mutawaffira lahum. Au kasbin. Yani laisa lahu aqar, laisa lahu dar, laisa lahu ard, laisa lahu hadiqah, lakin lahu ratib syahri. لكن له راتب شهري فهذا لا يجوز أن تصرف الزكاة إليه. ثم العبد كما قلنا ليس له واقع اليوم، ليس لم يوجد في الأرض عبد على اصطلاح الفقه، على اصطلاح الفقه المعروف الآن لا يوجد عبد. وبنو هاشم وبنو المطلب، وبنو هاشم وبنو المطلب، يعني وبنو هاشم، بنو هاشم، بنو المطلب، بنو المطلب يعني كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ابن من؟ ابن عبد الله. عبد الله ابن من؟ ابن عبد المطلب. عبد المطلب ابن من؟ ابن هاشم. ابن هاشم ابن من؟ هاشم ابن من؟ ابن عبد مناف. عبد مناف له أولاد وبنون كثيرون. عبد مناف له كثيرون، أشهرهم أجلهم 4. أجل بني عبد مناف أو أولاد عبد مناف أجلهم 4. أولا هاشم، ثم المطلب، ثم نوفل، ثم شمس، ثم شمس عبد شمس، عبد شمس ثم نوفل. أما عبد شمس ونوفل فهما يعني يعني اتجاها آخر، يعني يحبان المال والرياسة والحرب. وأما هاشم والمطلب فاتجه إلى الخيرات إلى إلى متجه الاتجاه الخيري، اتجاه الخيري، مثلا سقاية مثلا رفادة، مثلا إطعام بيت المال وحجابة، هكذا يعني. ثم يعني ف فرسول الله صلى الله عليه وسلم يمثل، يقرب هاشم وطالب أنهما قريبان. وكذلك حين كان حصل حصار على النبي صلى الله عليه وسلم على بني هاشم، كما هو معروف في السيرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمين في عهد مكة حصل عليهم الحصار من قبل كفار قريش. فوقع الحصار أو على قبيلتين، قبيلة بني هاشم وبني المطلب. أما أخواه وهو بنو نوفل وبنو عبد شمس فلم يشتركوا في الحصار، yani lam yasyariku fi hisar ya. Jadi Banu Hashim sama Banu Muthalib emang sudah klop ya dari dulunya, dari zaman Abdul Manafnya ya. Wal kafir tabaan wa man talzamul muzakkiya nafaqatuhu. Nah, orang yang wajib dinafkahkan itu nggak boleh kita kasih zakat kepada dia ya. Anak kita wajib kita nafkahkan, maka kita nggak boleh ngasih dia zakat. Tapi bismil fuqara wal masakin ya. Nggak wajib kita, nggak boleh kita zakat, kita kasih zakat dia. Begitu juga istri misalnya. Ya, orang tua yang wajib dinafkahkan itu cuman nih, boleh tulis yang wajib dinafkahkan itu pertama istri, anak, ya, orang tua.
Nah, itu sama apa namanya? Budak ya, budak. Nah, tapi sekarang udah nggak ada budak ya. Nah, itu tiga itu doang berarti istri, anak sama orang tua. Nah, adapun selain itu ulama ikhtilaf boleh wajib dinafkahkan nggak? Kayak orang tua, kayak saudara wajib dinafkahkan nggak? Nah, itu ada ikhtilaf ulama. Ya, kebanyakan ulama bilang saudara nggak wajib dinafkahkan. Nah, orang yang nggak wajib dinafkahkan boleh kita ngasih zakat ke dia. Ya, seperti itu. Ya, jadi saudara wajib dinafkahkan apa enggak? Ada dua pendapat. Pendapat yang masyhur itu enggak wajib. Syafi'i bilang, Ahnaf, Hambali juga, Hanabilah juga bilang enggak wajib. Yang ininya, yang masyhurnya. Tapi banyak juga ulama yang bilang mengatakan bahwasanya saudara itu wajib dinafkahkan. Kalau wajib dinafkahkan maka kita enggak wajib, enggak boleh kita bayar zakat ke saudara ya, seperti itu. Ya, sebenarnya cukup ya. Kalau ada yang bertanya silahkan. Tafadhol. Fi soal. Silahkan ya, Pak. Jika ada yang bertanya, silahkan angkat tangan atau langsung aja juga bisa. Silahkan. Ya. Allah. Ini bab puasa sudah dibaca belum sih? Eh, Bab puasa kayaknya sudah ya. Apa belum? Sepertinya Sepertinya sudah. sudah. Hah? Kalau Ustaz, Sudah. kalau Ustaz. Bab puasa Nah, sudah. Ustaz. Bab puasa sudah ya. Nah sekarang pilih nih. Mau bab haji apa langsung bab nikah? Jadi gini teman-teman. Insya Allah semester ini kita akan baca eh, semester ini ya. Semester ini berarti sampai Januari lah ya. Sampai Januari Desember ya. Kita akan baca bab haji, bab bab nikah sampai bab bab selesai khatam. Nah, semester 2 baru babul buyu. Babul buyu. Ya, jadi semester 2 itu fokus babul buyu. Nah, semester ini kita bacanya bab haji sama bab nikah dan seterusnya sisanya. Ya. Mau bab haji dulu apa bab nikah dulu? Nah, hajinya dekat-dekat musim haji aja. Bab nikah dulu. Ya udah bolehlah. Bab nikah dulu. Ini ada yang bertanya nggak masalah zakat nih? Karena Ustadz mau bertanya, Ustadz. Fadl, fadl, silakan. Uh, Jazakallah khair, Ustadz, atas kesempatannya. Tadi ada antum sebut tentang orang-orang yang tidak berhak untuk mengambil atau mengelola zakat itu. Tapi kalau boleh, kalau ada orang yang berikan di taukil ya namanya, Ustadz, boleh dia terima, Iya, boleh. boleh dia terima. Pertanyaannya, Ustaz, apakah dia berhak juga ketika dia menerima itu berhak dia mengambil zakat di situ? Kalau dia berhak Iya, sebagai amil. iya jadi iya ini bab bentar ya, bab bab nikah itu bab nikah halaman 107 ya. Ya insya Allah kita nanti voting aja lah, voting ya. Bab haji dulu apa bab nikah? Ya, nanti voting aja. Kalau kebanyakannya bab nikah, ya udah bab nikah dulu. Hajinya nanti dekat haji ya. Ya, ya, Pak. masalah perbedaan masalah Basnas itu pertama gini, apa namanya? Yang kita ngasih zakat kemanapun nggak apa-apa, taukil zakat kemanapun nggak apa-apa ya, kemanapun nggak apa-apa. Nah, tapi secara instansi ya, secara instansi dan hak, secara kewenangan beda. Jadi yang musola nih ngadain zakat, ngadain ngambil zakat gitu, musola nggak apa-apa, tapi nggak izin sama desa gitu, ngambilin apa namanya, ngambilin nerima nerima zakat ya nggak apa-apa, itu mah ibaratnya kayak gini aja, perorangan gitu, ayo siapa yang mau bayar zakat ke saya. Sayanya belum dapat izin ya, sayanya nggak punya instansi apa-apa, itu persis kayak musola ya, musola yang minta ngambilin zakat yang ada badan zakatnya tapi dia nggak diizin sama desa atau nggak dapat izin dari Basnas atau dari MUI, ya itu apa namanya, dari apa sih, eh ya dari ya dari MUI sama dari Basnas itu dia
boleh, tapi dia wewenangnya beda, wewenangnya beda. Ya seperti itu. Misalnya, ya ini sebenarnya lebih kepada undang-undang sih, lebih kepada undang-undang. Detailnya ada di undang-undangnya, ya di SOP-nya ada. SOP-nya itu misalnya, contohnya, kalau yang nggak dapat izin, yang selain dari tiga yang saya sebutkan tadi, itu dia nggak bisa nagih tuh, nggak bisa nagihin apa, nggak bisa minta-minta ke orang kaya. Nah ini pinter, nggak boleh ngajuin proposal ke orang-orang kaya, ya zakat-zakat mereka nggak boleh seperti itu. Nah dia bolehnya menerima, yang datang ke dia boleh terima, tapi yang nggak datang ke dia nggak boleh dia minta. Nah itu dia maksudnya, nggak boleh jubat, nggak bisa jadi jubat, yang intinya nggak bisa ngambilin zakat gitu. Nah, tapi kalau yang Basnas, yang resmi, yang tiga yang Anda sebutkan, pertama yang Basnas yang ininya, atau swasta tapi dia dapat dapat ini dapat dapat izin operasional operasional dari Basnas, atau yang dari desa, itu yang resmi yang tiga itu dia boleh nyamperin orang-orang kaya mintain zakat tuh boleh. Ya hukumnya boleh, ada di undang-undang mereka. Ya ala kulihal itu lebih kepada wewenang. Perbedaannya di wewenang. Kalau menerima, mereka boleh menerima, ya boleh mereka. Nah cuman bagi kita umat nih, kalau bisa harus yang ngasih zakat, ya atau orang ya. Ya lanjut, terjawab tadi yang bertanya, kejawab nggak? Ustaz, pertanyaan Ya ada Ustaz, lagi. berhak mendapatkan zakat seperti orang miskin, fakir dan lain-lainnya. Apa dia termasuk amil di zakat? Kalau dia tidak mendapatkan wewenang begitu, apakah dia juga berhak? Oh ya, nah apakah dia bisa jadi amil yang mu'tabar, yang bisa dapat ngambil zakat? Nah ini pertanyaannya lumayan kontroversi ya, lumayan kontroversi. Nah ini banyak ulama mengatakan nggak boleh ngambil zakat. Ya, itu walaupun dia amil secara fikih, nah itu nggak boleh ngambil zakat. Ya nggak boleh dapat zakat. Ya kalau amil-amil yang resmi itu kan dia amil zakat bisa. Nah kalau yang gitu, yang tadi Anda bilang selain tiga itu nggak boleh ngambil zakat. Sebagian orang bilang gitu. Ya sebagian ulama ya bilang seperti itu. Nah apa namanya, fatwa dari ininya, fatwa dari Basnasnya, dari MUI-nya itu, nah itu nggak boleh seperti itu. Nah cuman di lapangan, ya di lapangan Allahu alam ya, Allah alam kalau di lapangan, soalnya kadang bisa jadi dia jujur benar ya, memang karena susah dapetin tarkhis, rokam tarkhis izin operasional itu susah. Dia ini udah kompeten, udah banyak jamaahnya, dan setiap tahun buka jadi buka, ngambil terima zakat, tapi belum punya rokam tarikh seperti itu. Nah itu gimana hukumnya? Amilnya banyak sekali, masa nggak ngambil duit sih gitu. Nah ini kalau di lapangan sih Allahu alam ya, orang yang secara umum orang yang ini kaidah, orang yang mengurusi dana umat, ya mengurusi dana orang lain, itu dia boleh mengambil, waman kana ghaniyan falyasta'fif, waman kana faqiran falyakul bil ma'ruf, ya seperti itu. Jadi hukumnya boleh, orang ngurusin harta anak yatim aja boleh gitu. Nah jadi panitia dakwah boleh ngambil dikit, tapi bil ma'ruf itu standar, ya standarnya boleh. Nah jadi sebagian ulama bilang, muasirin bilang, walaupun yang nggak resmi itu boleh ngambil, tapi itu kaidah, kembali ke kaidah umumnya. Kaidah umumnya adalah orang yang mengurusi dana umat, mengurusi dana orang lain, kebaikan orang lain, nah itu boleh ngambil dari situ bil ma'ruf, ya bil ma'ruf, ya seperti itu. Jadi ya Islam yang manusiawi ya. Islam manusiawi ya, tapi lagi-lagi itu kembali kepada diri sendiri dan ininya ya, panitianya yang amanah atau tidak. Yang penting bil ma'ruf lah. Ma'ruf itu maksudnya standarnya itu dengan SOP, dengan kerja seperti itu dapatnya standarnya berapa, ya seperti itu bil ma'ruf ya. Kalau nggak ngambil sama sekali lebih bagus, ya. Bagus pertanyaannya. Ya, ya. Ada lagi Fadol? Jadi pikir dia angkat tangan, Ustaz.
Fikirnya sudah pertanyaan? Nah, Ustaz, Fadhol. Bismillahirrahmanirrahim. Ustazana, eh, pertanyaannya Ustaz, bahasa Indonesia saya Ustaz ya. Iya, boleh, boleh. Tadi Ustaz terputus internet. Tadi dijelaskan Ustaz, salah satu dari asnaf zakah ini al-amilina 'alaiha. Yang kita jelaskan tadi Ustaz bahwasanya tidak semua muassasah bisa menjadi amil. Yang bisa itu cuma tiga Ustaz. Yang pertama adalah yang resmi dari pemerintah. Kemudian yang kedua, kalau tidak salah saya dengar tadi Ustaz, al-muassasah allati hasala tarkhis min mathalan baznas. Apa yang Hmm. dimaksud yang kedua Ustaz, dan bagaimana contoh muassasahnya Ustaz? Ya, yang kedua ini Jazakumullah. dia muasasah ahliyah. Yang kedua ini muasasah ahliyah swasta, pesantren segala gitu. Pesantren dia yang enggak ini, pesantren-pesantren biasanya. Pesantren-pesantren Baitul Mal, Baitul Mal ya, BMT. Nah, BMT yang dia sudah dapat tarkhis dari Basnas ya, dari Basnas pusat ya, ngurusnya ke pusat ya. Ngurusnya ke pusat langsung. Nah, itu orang-orang yang dapat ini izin operasional itu maksudnya. Kalau Basnas kan ini apa namanya, hukumi pemerintah. Nah, ada yang apa? Yang swasta. Nah, tapi dia dapat izin dari Basnas. Kalau yang Tapi ketiga itu dari desa. Soalnya desa juga termasuk ini pemerintah ya. Nah, dari pemerintah ya. Ya, dari desa, dari kelurahan. Ya, mangga. Ada yang ditanya ya, apa? apa Ustaz, maksudnya kenapa bisa Ustaz ini di posisi kedua Ustaz? Kenapa bukan desa dulu baru swasta? Ya, karena gini sih, beda beda ininya. Jadi sama Amir sama pemerintah. Ya, jadi gini. Kalau kalau desa kalau desa itu ngikutnya ya desa, kecamatan dan seterusnya. Nah, kalau yang ini, yang Basnas ini kan udah perangkat khusus pemerintah, perangkat khusus, perangkat khusus untuk ngurusin zakat. Ya, makanya jadi nomor satu. Nah, orang-orang kepanjangan dari Basnas itu jadi nomor dua. Ya, adapun ya nomor tiga ya itu mah cuman penomoran aja sih. Mau terserah lah, mau mau desanya jadi nomor satu. Cuman kalau secara secara apa namanya, secara hukum ya, secara undang-undang di Indonesia ya, secara hukum itu lebih kuat Basnas ya daripada yang desa ya, seperti itu. Setiap desa itu makanya dari masjid jami'nya, dari masjid utamanya, jadi masjid utamanya yang dekat balai desanya tuh. Nah, itu biasanya yang perpanjangan tangan dari desa itu. Ya, itu cuma pemohon aja. Ya, ya seperti itu. Jazakumullah khair. Boleh pertanyaan kedua Ya, Ustaz? apa? Ah, iya. Mangga. Eh, Pertanyaan kedua Ustaz, yang tadi dijelaskan ada 5 eh, jenis yang tidak boleh menerima zakat Ustaz. Yang terakhir ini yang wajib kita nafkahi tidak bisa menerima zakat dalam hal eh, fakir dan miskin. Kalau selain ini, Ustaz, Ya. misalkan orang tua membayar zakat kepada kita, misalkan di Indonesia, bayar zakat kepada kita di Madinah, tapi dalam hal Ibnu Sabil, Ustaz, atau asnaf yang lain selain fakir dan miskin, Ustaz, apakah bisa? Boleh, boleh, boleh. Jadi yang nggak boleh bismil fuqara wal masakin gitu. Bismil fuqara. Misalnya gini. Saya punya keluarga, saya punya kakak misalnya, saya punya adik. Saya punya adik. Adik saya fakir, ya nggak punya duit, fakir ya. Ya, dan dia juga nggak punya orang tua, dia sudah balik dan nggak dinafkahin sama orang tuanya. Mahasiswa lah, mahasiswa. Saya punya adik mahasiswa. Ya, paham ya? Nah,
tadi kan ini ya, Bismil Fuqara wal Masakin. Kalau dengan nama yang lain, misalnya anak lah, anak ini kan saya wajib nafkahkan, anak wajib saya nafkahkan. Nah tapi saya mau bayar zakat ke anak saya. Nah tapi dengan nama fakir ya misalnya, nah nggak boleh. Tapi kalau dengan nama yang lain boleh. Kalau dengan nama yang lain boleh. Contohnya dengan nama Fisabilillah ya, atau dengan nama apa namanya? Nah itu jadinya boleh. Paham ya? Seperti itu. Ya. Ya, ini penanyanya paham? Jadi yang Nah, nggak boleh Ustaz, Jazak. wal masakin. Tapi kalau bismi Fisabilillah misalnya boleh. Ya. Ya, ada lagi? Yang terakhir Ibnu Sabil, Fadhal. Nah, Ustaz, Assalamualaikum, Ya. ana izin bertanya. Ibnu Sabil. Barakallahu Ustaz. Ibnu Sabil ini Tentang, mustahik zakat. Boleh nah ambil Ustaz, zakat ini dari Ibnu tadi Sabil. nama ana disebut-sebut terus, Ustaz. Pertanyaan ana Ustaz Bisa mengenai tentang hukum yang paling rojih tentang bagi mereka yang tidak membayar zakat, Ustaz. Apa hukum bagi mereka? Apakah sudah termasuk kafir atau masih fasik, Ustaz? ya. Jadi gini, nah ini penting nih. Penting, dan zakat ini adalah pembahasan ini faidah ya. Faidah selama orang-orang yang udah terjun di dunia dakwah lah, khususnya dakwahnya dakwah yang menengah ke atas gitu. Dakwahnya dakwah menengah ke atas yang orang-orang yang wajib bayar zakat tuh. Mereka rata-rata nggak tahu wajib zakat, atau tahu wajib kadang nggak tahu caranya. Nah, jadi apa hukumnya orang yang nggak bayar zakat? Nah, satu, kalau dia nggak zakat ya karena menentang, maksudnya menentang nih, juhud ya, juhudan ya, juhudan berarti zakat itu tidak wajib, persis kayak kasus Abu Bakar Siddiq dan Umar bin Khattab ya, yang terjadi Rasulullah meninggal pas zaman Abu Bakar itu orang pada nggak mau bayar zakat. Nah persis kayak gitu, nggak mau zakat karena menganggap zakat itu tidak wajib. Nah maka ini hukumnya murtad ya, hukumnya murtad. Dia tahu kewajibannya, dia tahu ya, dia udah belajar ya bahwasanya zakat ini wajib dan dia sudah wajib bayar zakat dan dia nggak mau. Nah itu hukumnya murtad, kecuali zakat profesi. Zakat bukan profesi, tijaroh, maaf, profesi beda lagi. Zakat tijaroh, kecuali zakat tijaroh, perdagangan. Nah soalnya zakat perdagangan ada ikhtilaf ala wujubihi, zakatut tijarah ghairu mujma' ala wujubihi. Makanya kata ulama, barang siapa yang mengingkari zakat tijarah ini nggak murtad. Ya dosa aja. Karena kaul rojihnya itu wajib. Ya, kaul rojihnya ini wajib ya seperti itu. Tapi nggak ijma. Begitu juga zakat profesi ya. Zakat profesi juga mukhtalafi. Jadi barang siapa yang mengingkari zakat, zakat zakat profesi ini nggak wajib gitu. Saya nggak mau bayar zakat profesi. Nah ini nggak murtad ya, nggak murtad. Tapi zakat mal, zakat apa namanya nuqud seperti itu, nah itu hukumnya murtad. Ya hukumnya murtad. Nah kalau dia nggak bayar zakatnya, gara-gara dia nggak tahu kewajiban zakatnya, dia nggak tahu bahwasanya zakat itu wajib, atau dia nggak tahu kewajiban zakat itu sampai hartanya berapa, nisabnya berapa sampai dia wajib zakat, dia nggak tahu operasional, dia nggak tahu fikih zakat, dia nggak tahu, sampai-sampai dia nggak bayar zakat, menyebabkan dia nggak bayar zakat. Nah kalau kayak gini dia nggak murtad, dia hukumnya dosa saja. Dosa karena kenapa, padahal dia tinggal dekat sama ulama, padahal dia Islam dari lahir. Nah, maka dosa. Dan dosanya setiap tahun. Setiap tahun dia wajib bayar zakat, dia nggak wajib, nggak mengeluarkan zakat karena nggak belajar fikih zakat. Sedangkan dia Islam dari lahir atau tinggal di daerah yang banyak ustadz, nah maka dia dosanya setiap tahun. Dan tatkala dia tahu hukumnya, maka zakatnya harus diqodho. Zakatnya harus diqodho.
ya. Dia kayanya dari 10 tahun dan nggak bayar zakat 10 tahun, maka kodok zakat 10 tahun. Ya, seperti itu. Jadi dosa aja tapi nggak kafir. Ya, barakallahu fiik. Dah terjawab nggak? Nah, Ustaz, barakallahu fikum. Fikum. Ya, ada lagi yang bertanya? Dan di Andi? Fikri masih bertanya. Ya, Ustaz. Pertanyaan kedua, Ustaz. Jazakallah khair. Tentang ini jumlah orang yang diberi setiap golongan tadi itu, yang kalau misalnya sudah dikasih setiap golongan minimal 3 perwakilan tadi, kemudian setelah itu masih ada yang banyak, lebih, dan masing-masing itu banyak setiap golongan. Apakah ini diberikan secara berurutan ya? Jadi yang paling hak dulu itu yang diberi fakir, kemudian miskin, atau bagaimana pembagiannya jika setiap golongan Iya. masih Nah, nggak ada urutan. 8 ini urutannya laisa bitartib ya. Laisa bitartib. Nah, urutannya dengan bil hajat, Sat. Dengan hajat. Bahkan mazhab Syafi'i juga gitu. Jadi kalau udah perwakilan setiap asnaf itu 3, ini juga hanya Syafi'i aja. Kalau mazhab lain mah sesuai ijtihad amilnya. Kalau mazhab lain sesuai ijtihad amilnya. Dan bisa jadi itulah yang dipraktekkan di Indonesia ya. Praktekkan di Indonesia. Wah, kalau zakat itu kan semi sosial, makanya kalau sosial kayak gitu kata nggak perlu takoyud dengan mazhab. Nah ini kaidah nih, kaidah yang takoyud dengan mazhab itu biasanya ibadah aja, ibadah mahdoh. Nah kalau zakat itu memang ibadah mahdoh tapi ma'aluhu ya. Jadi awal zakat itu unik ya. Awalnya bidayatuhu mahdoh ya, tapi nihayatuhu ghairu mahdoh ya. Itu zakat ya. Jadi zakat itu semi semi mahdoh sama semi sosial, ibadah ibadah apa ya, mahdoh sama semi sosial. Nah ya, kalau yang ibadah yang sosial rata-rata nggak ngikutin mazhab. Jadi kalau Indonesia mazhabnya mazhab Syafi'i. Iya, mazhab Syafi'i, sholatnya, wudhunya, ya ibadah yang mahdoh yang Syafi'i itu. Kalau muamalatnya atau ibadah yang ghairu mahdohnya, wah itu mah mazhabnya udah kemana tahu Indonesia. Saudi juga hambali sholatnya, apanya yang hambali hajinya, toharohnya, puasanya, itu yang hambali. Jual belinya, ya udah hukumahnya, mahkamahnya, enggak. Zakatnya, enggak juga. Ya, yang penting kalau yang rojih. Nah, jadi kalau yang rojih itu semuanya bihasabil hajah dalam bab zakat ya. Ya, bab zakat. Nah, tapi khusus madhab Syafi'i itu diratain dulu. Setiap asnaf harus 8. 8-8-nya kalau ada harus diratain perwakilan 3. Nah, kalau udah terpenuhi 24 ini 3 kali 8, nah baru bihasabil hajah. Yang lebih hajat mana nih fuqara, lebih banyak ya udah kasih ini. Dan dalam mazhab Syafi'i setiap orang nggak harus adil. Jadi misalnya fakir ini ada 10, ya yang A dikasih lebih banyak daripada yang B itu boleh dalam mazhab Syafi'i. Ya seperti itu. Ya, terjawab ya. Nah, Ustaz, tadi saya ada juga ini tentang mazhab yang berbeda. Tentang ya, fisabilillah, Ustaz. Ada 2 mazhab tadi itu. Yang pertama mazhab mutaqaddimin ya, Ustaz. Kemudian yang kedua mazhab mu'asarah. Itu perbedaan keduanya, Ustaz. Di antara Ya, kedua mazhab itu. secara global sih dua qaul tersebut baik mutaqaddimun sama mutakhirun ada yang bilang seperti itu. Jadi Hmm. yang bilang qaul pertama yang muqatilun doang itu mutaakhirun ada, mutaqaddimun ada. Tapi ya mutaakhirun khususnya muasirun kebanyakan nggak seperti itu. Karena kenapa? Penting. Karena negara Islam sekarang udah nggak ada. Ya jihad syar'i itu udah abu-abu ya. Jihad syar'i itu udah abu-abu ya. Muqatalah qital yang syar'i itu zaman sekarang udah abu-abu. Ya, ya paling Palestina aja udah. Sebenarnya di Palestina aja. Sisanya wah susah. Nah, makanya itlaqul mujahidin al yaum itu agak abu-abu ya.
Kalau dulu iya, ya Daulah Umayyah, Daulah Abbasiyah itu semua berdaulat ya, asalkan memerangi musuh, nah itu berarti jihad fisabilillah. Nah, makanya referensinya apa? Muasirun sama mutaakhirun sama muasirun yang kontemporer lebih kebanyakan cenderung ke kaul kedua, yaitu mujahid fisabilillah itu semua wujuhul jihad, bil qalam au bil kalimah bil lisan dan seterusnya dan seterusnya. Dan ini fatwa-fatwa banyak ulama muasirun fi buldanil muslimin, bukan hanya di Indonesia aja, fi buldanil muslimin. Ya, ya, ya. Ya, ada Jazakumullah lagi. khairan, Ustaz. Ya. Ada yang bertanya? Sudah? Ini tutup. Kalau tidak, Gimana, Mahli? ya cukup lah ya, cukup. Ikhwah, Nanti cukup. Oh pertanyaan ya, ikhwah. Ya, ikhwah, Ana mau usul nih. Mau usul. Kalau kajiannya dipindah jadi pagi Sabtu gimana? Pagi Sabtu waktu Madinah. Jadi di boleh, Ustaz. sininya tuh jam 10-an. Di Indonesianya jam 10. Di Madinahnya jam 6. Atau jam 7 aja, Ustaz, ya? Gimana kalau jam Oh, jam 7 pagi. gimana? Boleh. Jam 7 pagi boleh. Musim Jam syita 7 pagi. malas Ya, kalau boleh. musim syita. Ustadz jam 6 Oh, bagus Ustadz sekarang udah musim dingin ya? hari Sabtu. Musim dingin ya, ya. Ya, ala kulihal, Ana ada saran berubah jadwal jangan malam Jam gitu. Ana baru kan ngerasain, waduh, itu habis agak suruh capek, kan agak. Nantilah jam jam di grup aja 30 ya lah. ininya ya. Nanti di grup. Nanti tafsir aja di grup. Ya di grup aja ya. Insya Allah ya, Ana kasih saran beberapa waktu gitu, beberapa opsi waktu. Nanti dipilih jumhur. Plus sama yang mau bab haji atau bab nikah dulu. Ya nanti di grup ya. Ya, Ustadz, ya, mungkin di voting dia di gimana voting boleh. caranya? Ya, Eh, untuk masalah perubahan jadwal nanti Ana kabarin lagi. Ya, waktunya kapan? Voting juga boleh. Voting juga boleh. Ya, ya ikhwan, kayaknya cukup ya. Ada yang bertanya lagi nggak? Cukup. Ya, cukup lah ya. Ya, nanti kalau tanya lagi di grup aja lah. Di grup aja. Cukup dulu ya. Ya, ikhwan, kurang lebihnya mohon maaf. Kita ya nanti ditutup sama Ustadz Abdullah Azam lah. Ya, dari saya kurang lebihnya mohon maaf. Ya, silakan. Bisa dikembalikan ke Ustadz Abdullah Azam. Ya, Ustadz Azam, apa? Terima kasih banyak atas kesempatannya, Ustaz. Jazakumullah khairan asal juga. Juga kepada ikhwan yang sudah hadir. Yang masih ada pertanyaan, silahkan di grup atau japri ke Ustaz atau nanti japri ke saya. Nanti insya Allah akan kita teruskan ke Ustaz Iskandar Hafizahullah Ta'ala. Dan selanjutnya, kalau ada saran atau masukan tentang kajian kita dan segala macamnya, ya silahkan diaktifkan grupnya, ikhwan ya. Nanti kita semua memasukkan saran dan masukannya di grup tersebut. Barakallahu fikum wa jazakumullah khairan. Ya, semoga ini bisa bermanfaat. Ya, kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.